A masa venven in ah tuni i pen hun nautang sungah nipi kal masa la hi. Tua ciangin ah Sani ni mate tuni a i sim pen zing ciang a i sim ding lungdamna Lai Siangtho hi ni ah Sani ni masa penpen zong hong hi pah hi. Tu a i sim lungdamna Lai Siangtho ahih leh mi siangtho Marku i gelh Lai Siangtho sung panin ah i sim hi. Tua hi in ah mi siangtho Marku in ah Levi ci hi. Alfeus i tapa Levi ci hi. Levi i cih pen a taktak ah Matthew hi maw, Matthew. Mi siangtho Matthew maw, lungdamna a gelh Matthew. Tua hi in ah ama i gelh Lai Siangtho sungah aman bel Matthew mah kici maw. Ahi zenzen hangin ah Marku in a gelh tak ciangin aman Levi ci maw. Tua hi ciangin ah tua zong i theih ngei kei leh i ciapteh dingin ah hoih sa in Pasian thusinna zong hi pah hi. Levi i cih pen Matthew hi maw. Lai Siangtho at, lungdamna Lai Siangtho at Matthew mah hi. Tua hi in ah hih Matthew i thu tawmno khat hong gen beh nuam lai ing. Nungzui 12te lakah Matthew mate, mi siangtho Mate zong ci ni mate ei pau in ah pilna nei penpen khat hi ci-in ah zong kiciamteh hi. I calendar zong na en zelzel leu cin bang kha hiam cin kidong pak zel leng mate kua tengin phi thei tam maw. September kha maw, September kha mi siangtho Matthew i thu ki-at. Hih nungzui 12 sungah Matthew le Matthias kibang lo hi maw. Tua zong i theih beh dingin ah hong gen sawnsawn nuam lai ing maw. Tua hi in ah Matthew pen a tuam, Matthias pen a tuam. Topa Jesu in a nungzui 12 a teel sungah, a teel masak ci ni maw, tua sungah Matthew pa. Matthias leuleu pen Judas Iscariot a sih zawh ciangin ah ama tang dingin ah a kiteel nungzui, nungzui 12 lakah a kihel mah hi in ah, amah pen Matthias maw, Matthias. Tua hi in ah Matthew le Matthias pen kibang lo. Tua zong pen ciamteh ni. Matthias thu ahih leh i calendar sungah mate na lem leu cin May kha maw om ding. Matthew thu ahih leh September kha om ding. Amau i tangthu a tomnote na lem zel leu cin, cin phawng in ah na en leu cin, tampi tak hi Pasian thu le late i gen ciang, lungdamna thute a kigen ciang, i a dingin ah tampi phattuamna om thei hi. Hih Matthew i thu tawmkhat en lehang, nungzui 12 lakah a pil penpen, pi ngiatat ci mai ni maw, educated, pilna siamna a nei penpen Matthew hi. Bang hang hiam cih leh amah pen Rome kumpite i kiangah siahdong nasem, tax collector ci-in ah maw, a khun khan, ahih kei leh a khun kauh ci ding maw, zum nasem hi in ah pilna siamna a nei. Amah i dinmun en leuleu lehang, amah pen Rome kumpi khutnuai-ah zum nasem khat ahih cianga, a mipihte, Jew mite in ah amah pen nawlkhin. Amau pen tua dan a Jew hi napi in ah Rome i kumpi na a semte pen amau i synagogue a kici, thugenna, temple a kici, thungetna, amau i thungetna, biakpiakna, biakna tawh kisai munte ah lut thei lo hi ci mawk hi maw. Tua in ah cihnopna amaute pen mi a dinga nasem ahih man un a kipampaih, a kinawlkhin hi cihna hi maw. Tua hi in ah ama i thu dena i simsa mah banga Alphaeus i tapa Levi ci maw, Matthew maw, en i theih penpen Matthew tawh en thei zaw mate. Tua hi in ah Levi, ahih kei leh Matthew a kibang maw, a mi a kibang, a min a tuam. Tua hi in ah nungzui dangte zong James kici zel khat veve maw, Jacob zong kici zelzel. Tua hi in ah tuate zong i theihkhialh lo ding kisam maw. James a bang a kibang maw, Jacob zong a kibang. Tua hi in ah Kawlai bang ahih leh Jacob a nge, Jacob a ci, ahih kei leh James a gol, James a neu ci-in ah maw. Tuate zong pen a kibang veve hi cih zong pen maw. Min, mi khat hi napi in ah amau min nih nei. Tua hi in ah hih Levi i pa, Matthew i pa pen Alphaeus hi ci hi maw. Tua ciangin ah Lai Siangtho mun dang leuleu ah bang kigelh hiam cih leh James te i pa, James i pa zong maw, James i pa zong pen Alphaeus hi ci maw. Tua ciangin ah a pate uh zong a min kibang maw. Tua ciangin ah Lai Siangtho sung en lehang min kibang pen tam mahmah, kua hiam cih pen i kan kul e. Mary cih min nei zong tampi tak om maw, Tonu bek hi lo. Tua ahi cianga hih Alphaeus cih mahmah zong tun nungzuite sung pana a pate uh a min ah na kibang uh maw. Tua hi na, tua khawngte zong pen thei le hang ei a dingin ah Lai Siangtho thu a kigen ciangin ah i tel dingin ah baih zaw deuh hi maw. Hih Matthew pen sia dong hi na, Topa Jesu in ah amah i tutna munah ci ni maw, amah kiangah ci ni, amah i sia donna kiangah va pai ta ciangin ah hong zui in a cih ta ciangin ah bangmah bangmah paubanate gen lo in ah Matthew dingin a zui ci ai ve maw. Tua hi na, bangci ding ei a, a ching ma yue a, mate a tawntung a ready cihna maw. Topa Pasian in a sap nak le tua ci tua ci ci a bangmah paubanna neng khat zong khat zong mahmah gen lo, an ne nai keng ahi zongin ka sayinte vat phot ning cihte ahi zongin bangmah bangmah pau lo, a tutna sabuai pana Topa Jesu nungzui ci ta ngial ai ve maw. Tua hi na bangzah tak a amah ready cihna maw. Tua hi na hih amah i gamtatna tungtawn panin ah eite in ah zong Pasian a ding, Topa Pasian a ding ahih leh tua dan lungsim i neih ding kisam maw. Tun pawlkhatte thungen ding kisam, thungen ding kisawl, mate a tuamtuam ngen ngei keng ahi zongin, hih ngei keng ahi zongin, thei kei ing ahi zongin, ngap kei ing ahi zongin, a tuamtuam mate a cang pia chet tuamtuam maw. Tua hi na mihing i cih pen a cang pia chet pen pia ni ci le hang a kuamah khempeuh a cang pia chet a kipia thei hi na, ei i ready, ei i kipiakkhiatna, ei i lungsim maw, ei i deihsakna, deihna ci ni maw, ei i lunggulhna, tua pen a thupi penpen hi. Tua hi na Matthew, nungzuipi Matthew maw, Topa Jesu in a sap lai in ah a zuih pah lian mah bangin ah eite in ah zong Pasian thu ah tua dan ah i kipiakkhiat ding a masa penpen in ah i etteh ding. Tua in a nihna leuleu ah bang hiam cih leh Topa Jesu in ah hih mite i pampaihte kiangah va pai in ah va sam in ah, tua bek tham lo ah Matthew in ah ama kiangah a inn ah an ne ding a sap ciangin ah va zui in ah an va ne khawm lai hi ci mawk hi maw. Pope Francis in ah bang gen zel hiam cih leh tuucingte maw, Topate siadawte amah i thuhilh theih zelna bang hiam cih leh tugimnam tuucing na hih ding uh thupi ci maw. Tugimnam tuucing cihnopna, mi hoih mi pha mi sia a kuamah khempeuh tawh kipawl khawm ding cihna mate. Mi hoihte bek tawh kipawl ding in ah mawhnei mite ahih kei leh mi pampaihte tuate pen nawl khin ding cihna hi zenzen lo. Tua in ah tugimnam tuucingte na hih theih ding, na hih ding uh thupi hi ci maw. Pope Francis in ah a thugen ciang a man tua dan a siadawte, Topate maw, hanthawn zel. Cihnopna tuucing i cih pen a tuute i gentheihna, haksatna a tuamtuam tua teng khempeuh pen a theihtheih nading a amaute tawh kinai taka a kipawl uh kul maw. Tua in ah tuucing ahih kei leh inn lam khawng ah i kiang a tuu va lom khol kei in ah keel khawng kicing mate. Tua in ah tua i cin keelte, i cin tuute tawh i omkhop tak ciang a amaute i a ne chiat ahih kei leh a ta chiat ci ni maw, a kisapna uh maw, a gilvah maw, a gilkial maw cihte pen kithei ahi ve. Tua in amau tawh kinai taka i om tak ciang bekin a kithei. Tua ciang a ei teng khempeuh zong pen Pasian thu le la lam mah ci ni maw, thuzui teng khempeuh pen tuu ci ni mate. Tua in ah siampite, tua in ahih kei leh siate, makaite ci ni maw, a veng a veng ah siadawte, tuate pen tuucing ahi ve. Tua ciang a tuucing i cih pen pastor maw, pastor. Tua hi na hih pastor cih kammal pen en pastor i cih ciang a pawl dang pastor necktie tawh, suit tawh, bang tawh, tuate pen i mit kha mu pahpah e maw. A taktak a pastor cih pen gamdang mundangte a parish Topate pen pastor kici ahi ve, pastor maw. Tua ciang a tuate zong i theih ding kisam maw. Parish Topate pen pastor kici. Aman tuuhuang ci ni maw, parish pen ama ding a tuuhuang. Tua ama i parish nenamei sunga omte pen ama ding a tuu. Tua ciang a a zawng a hau, a siam a siam lo, a mi khempeuhte tungah aman a van kul. Mate, amau i kisapna, a diakdiak in a kha lamah kisapna maw. Tuate pen pastor khat ahi, tuucing khat ahi, Topate in a van kul, a theih kul maw. Tua pen siampite, mate, tuucingte i tavuan maw, tuucingte i tavuan. Tua hi ciang a tuucingte, tuute tawh a kikholh ciangin a pawlkhatte in a, mate, mawhsak ci ni maw, Topa Jesu zong kimawhsak, mate, mawhneite tawh nekhawm, mawhneite tawh khawlkhawm, mi pampaihte tawh kiho, kikum ci in a Topa Jesu kimawhsak ngeingai maw. Ahi hangin a Topa Jesu in a bang ci hiam cih leh, aman a pualam bek en lo in a, a puatham bek en lo in a, amau i lungsim tawng mu. Matthew bang ahih leh amah i thalawpna, mate, amah i lunggulhnate Topa Jesu in a mu ahi ve, a lungsim tawng ciang dong maw. mite na hih leh hih pa pen ei minamte tisaphauh ci mai ni maw, amau Jew minamte a dingin ah, hih Rome kumpi a dingin ah nasempa ci-in ah amau pampaih, biakinn nangawn, thungetna nangawn ah lutsak lo zah dong a amau a na pampaih uh. Hi mah ta se leh Topa Jesu in ah hih mi pampaihte a puatham hi lo in ah amau i lungsim sungtawng, amau i thalawpna, amau i a lungsim siangthona ci ni maw, amah Topa Jesu in ah a tawng ciang dong mu uh ahih ciang a Topa Jesu in ah ama i nungzui ding a Topa Jesu in ah teel ahi ve. Tua hi in ah a puatham sangin ah a sung thu thupi zaw cih zong pen hih mun ah i theih beh ding kisam. Topa Jesu in ah a tawpna hih Lungdamna Lai Siangtho a tawpna maw, cinate in ah siavuan kisam, mate a damte a ding kisam lo a cih mah bang a, i nisim nuntakna eite in ah Topa Jesu pen kisam den i ve. Topa Jesu pen kisam den. Topa Jesu pen eite a dingin ah hong damsak pa, eite tha hong pia ding pa, eite hong cing ding pa, eite hong kem ding pa hi ve. Tua hi in ah ei mihing i hihna tawh mawhna khialhna le thanemna tuamtuamte nei in ah tuate hang a eite kinawl khin lo ding ci maw, Pasian thu le la lam ah kinawl khin lo ding. Ei i kinawl khin hang, ei i mawhna, ei i hoih lohna, ei i thanemna hangin ah Topa Jesu in ah, Topa Pasian in ah eite hong nusia hi lo ci maw. Tua sangin ah ci, ama i ompihna hangin ah ci maw, ama i ompihna hangin ah ei i thanemna, ei i mawhna sungah i tun zelzelnate eite in ah damdam in ah a nusia ding hi zaw hang ci maw. Tua in ah pawlkhatte in ah bang ci thei hiam cih leh, a mawh ka sut khit khawng ciangin ah thu pongman in ah ngen ning cih khawng ahi zongin, mawh ka sut khit ciang bekin ah biakinn pongman pai lel ning, ahih kei leh a kiteng khinsate ka kiten khit ciang bekin ah biakinn ah maw, sacramentu, siangtho pumpi ka san theih ciangin ah, mawh ka sut theih ciang bekin ah thu pongman in ngen ning, kikhopna kihel ning cih ahi zongin, tua danin ah eite in ah a kici thei hi maw. Tua pen ei a dingin ah sup napi hi. Bang hang hiam cih leh ei i mawhna khialhna le ei i thanemna pen Pasian in a thei hi. Tua hangin ah aman hong nusia peuhmah lo maw, hong nusia lo. Eite tua hangin ah tha i lak ding hi zaw. Aman hong nusia tuan lo ahih ciangin ah ama i ompihna hangin ah eite in ah i thanemna, i hoih lohna, mawhna sungah i tun theih zelna, i thadahna, i picin lohnate damdam a, damdam a nusiat sawm ding cih thu hi zaw hi. Pasian in ah bangzah takin ah mawh ta lehang, eite hong nusia ngeingei lo. Tua hi in ah aman hong nusia lo ahih ciangin ah, eite hong ompih den ahih ciangin ah, eite in ah ama i ompihna vang, ama i ompihna hangin ah i mawhna, i khialhna, i hoih lohna, i thanemna tuate pen damdam in ah, damdam in ah nusiat zawh nading a hanciam ding cih thu hi zaw hi. Tua hi in ah tuni zah Lungdamna Lai Siangtho tungtawn panin ah Topa Pasian in ah eite hong sap ciangin ah, ama a dingin ah sep ding bawl ding a kisap ciangin ah a tawntungin ah ready ding. Tua bek tham loin ah Topa Jesu in ah Lai Siangtho mun dangah maw, ama i thugen kawikawi in ah bang gen hiam cih leh, note khempeuh pai kawikawi un la maw, lungdamna thu va tangko un ci maw. Tua hi in ah Topa Jesu in ah a nungzuite, ama i thungaite, ama i gen lungdamna thute a tangko ding a a sawlkhiat mah bang a tuni tuhun eite khempeuh zong pen tua lungdamna thu, tua kipakna thu a tangko ding, a kizelsak ding a eite hong cial, hong zawn ahih lam phawk ni. Tua hi in ah tua bek hi ei sep ding maw. Siahdongte bang a, Farisaite bang a mite a khensat ding le mite a sungphet ding i hih loh lam nakpi takin ah kitel ni. Eite in ah i khialh penpen in ah bang ahi hiam cih leh, hia nu hia pa thu ngen kei, hia nu hia pa kikhawm kei, hiate kikhawm ngei kei si e, thu ngen ngei kei si e, ci a mite judge, mate, judge ci ciangin ah sungphiat, ahih kei leh mite khensat. Tua pen eite i a ne chet pi hi maw. Tua danin ah mite i va sungphiat khak a, mite i va weiphan khak leh ei pen kuate tawh kibang i hi hiam cih leh Farisaite le siahdongte tawh va kibang ding hi hang. Tua hi ciangin ah nang kua dinmun a ut, kei kua dinmun a ut, ei le ei i kisittel ding, ei le ei kingaihsut ding kisam hi maw. Tuni Lai Siangtho i simna Topa Jesu pa hi. Ama i a sap siahdong, ama i a sap Matthew ahi zongin a nungzuite pa hi maw. Tua ciangin ah khat lam leuleu ah a gal panin ah Farisaite ahi zongin, siahdongte ahi zongin, tua tomtomte pa hi. Tua hi in ah group thum ci mai lo diam mate, mipi group thum pa maw. Topa Jesu tawh a nungzuite group nih, tua ciangin ah a pam panin ah, a gal panin ah a weiphan, a gensia, a mawhna a zong maw, group khat om, group thum om. Tua hi na nang koi group ah pa nuam, eite khat tek te i tel dih maw. Tua hi ciangah en mite uai phan lo dih, mite vantung gam tung dih tung lo dih cihte ei thu hi lo. Mate, ei thu hi lo, ei i khensat dih thu zong hi lo. Ei i khensat dih thu le ei i sepkhiat dih thu hi na, Topa Pasian a dingin a lawp takin a Matthew bangin a kipiakhia dih. Mate, itna le upna, mate, itna le upna, faith and love ci maw. Itna le upna pen ei i deihsakna tawh mite khempeuh hawm ding ci maw. Tua pen tuni i zak lungdamna Lai Siangtho tungtawnin a i phawk dingin a a thupi penpen kammal hi ci-in a hong vaikhak nuam ing. Tua hi ciangin a eite in a Topa Jesu i nung i zuihna ah, ama i nung a zui, ama i kikholhpih a nungzuipite tawh kibanga i om khop ding kisam hi. Ama i kisapna ah, ama i hong sapna ah i zuih tawntung ding kisam hi. Ei le ei i mawhna hangin a, i thanemna hangin a kinawlkhin lo ding. I kinawlkhin hangin a Topa Pasian in a eite hong ompih veve, eite hong nusia tuan lo, i mawhna khialhna hangin a. Ahi zenzen hangin a khat lam leuleu in a, ama i hong ompihna hangin a eite in a ei i thanemna, i mawhna, i khialhnate damdam in a, damdam in a nusiat sawm ding, lehngat sawm ding cih tua pen thupi zaw hi. A tawpna penpen ah Topa Jesu in a khat le khat ki-itnate a kihawm ding le ama i gen lungdamna thute a tangko ding, a gensawn dingin a eite hong cial hi. Mite tua ci teh, tua ci uh hi, tua ci cih dan a mite a gen kawikawi ding le mite a sungphiat ding, tayatu ci, ahih kei leh a gal pana a sungphiat ding le a gal pana thukhensat dingin a eite hong cial dih zen lo hi cih pen nakpi takin a phawk ni. Mite cikmah hun in a thu khen lo ding. Mite cikmah hun in a tua ci, tua ci, tua ci, tua ci leu cin cihte, ahih kei leh tuate tua ci ei cihte, tuate gen kei ni. Ei i sep ding bawl dingin a kisik kik ding, i thanemnate damdam in a nusiat sawm ding, Topa Jesu nung a tawntung a zuih sawm ding. Tua hi leh eite amah tawh a kipawlkhawm nungzuite tawh kibang ding hi hang. Tua hi kei leh a gal khat a ding, a sungphiat, ahih kei leh a uai phanphante langlamah eite i kihel kha ding hi cih i lungngaih kawmin, hih zah tawh tuni ken hanthotna hong nei hi ning. Lungdam ei, biakpi tungah. Ka yom na tek pan khut beng ngai nei uai. Le lungdam mahmah hang, tuni tak hun in a siampipa Topa Kha in a eite a dingin a thumanpha tampi tak hong gen in a, tuni in a online panin zong ni 50 kim bangin hong en in, ei a diakdiakin hih sunga lutte hampha deuhdeuh hi hang. Ko innkuan a kipan mimal khat innkuan kim tekah, inn mimal kim tekah Topa hong gente a nuntakpih le a zangsiam mite tungah a om thei lo dingin mimal kim Topa hong pia hen la, i siampipa mahmah zong Topa Pasian in a mailamah a tuunote thumanpha hong lak zong semsem dingin Topa Pasian in Topa hong piaksak ta hen.